Es tiempo de compartir la pasión del fútbol. Aquí comienza ANFA Sport. Toda la información del fútbol semiprofesional y amateur de todos los torneos oficiales de ANFA. Un compacto semanal con notas, comentarios y reportajes. Aquí comienza ANFA Sport. Dame fútbol, quiero fútbol. Pasión que nunca se agota. Dame fútbol, quiero fútbol. Que arregla las almas rotas. Dame fútbol, quiero Fuerte el aplauso. Este que lo recibe, campeón del torneo preparación, Cruz Sauce. Y Carlito le va a entregar otro campeón al Club Sauce, torneo preparación también. Fuerte el aplauso para el equipo de Sauce. ¡Tenemos más que Chile! ¡Vamos! Fuerte el aplauso para el equipo acá de 16. Vamos a ir entregando ese saco. Pero, por supuesto, Carlitos, vos eras de los que hacían goles, arquero menos vencido por 2 oportunidades consecutivas en 2 torneos en el equipo de K16. Tercer puesto, torneo de preparación, K16. Ojo que empieza acá, Carlito. Vicecampeón del torneo de preparación. Y esta, Carlito, se la tenés que entregar vos al delegado técnico, no sabés lo que la una, este hombre, campeón K16. Fuerte el aplauso. Felicitaciones, muchachos. Bueno, pero la gente en Sauce se nos fue disparando, espera un poquito, porque esto no es. Venga, que están las cámaras prontas y después yo, ¿qué muestro en el programa? Bueno, Alvarito, felicitaciones a vos y a todos los muchachos por esto que bien merecido lo tienen. Bueno, muchas gracias a ANFA. Bueno, esto es el premio al esfuerzo y al trabajo de todos los fines de semana y bueno, le agradezco a los muchachos. Un equipo de K16 que había caído ahí en un bache y resurgió de vuelta y ahora en el torneo mundialista arrancó muy bien, salieron primeros y ahora arrancar la segunda fase con todo. Sí, por suerte estamos fuertes, nos reforzamos bastante y bueno, vamos a ver si podemos dar pelea. Y otro aplauso y felicitar a K16 que entrenó 2 equipos nuevos en 15 días. 2 equipos nuevos. Eso habla del trabajo que nos hace. Estamos haciendo bien las cosas y con la ayuda de todos los muchachos estamos siendo para adelante. Bueno, muy bien, muchas gracias muchachos, felicitaciones y a seguir así. Despedimos con otro aplauso. Nos viene el golero Grigual, el premio golero menos vencido. Vení para acá. Vení, y ahí tenemos otro para que entregue a otro ahí, un goleador también. Bueno. Carlito de la Santa va a entregar un vicecampeón del torneo de preparación al equipo de Maratorio. Fuerte el aplauso. Fuerte el aplauso, el merecido campeón del club Yarica. ¿Qué le parece si llamamos para la segunda tanda blanca? Pero no se va a ir todo todavía. Va a estar lo último. Ahora le vamos a entregar esta blanca. Sí. Una de equipo y otra de la verdad. Segunda frase, esta también campeón, otra más de campeón para Blanca. Fuerte el aplauso para Blanca. Y el plato fuerte queda para después. Fuerte el aplauso para Mora. Bueno, Nelson, dale, Nelson, sos el de todo Nelson. Dale, que llegaron también los 2 López, los hermanos López. Bueno, buenas noches.
noches, amigos y amigas de ANFA por TV Total para Uruguay y el mundo. Un lujito que tenemos hoy en la noche de la entrega de premios del año 2014-2015. Nada más ni nada menos tengo aquí a mi lado y le voy a dar la bienvenida a un campeón de América con la selección uruguaya y campeón de América y del mundo por nacional, al señor Enrique Peña. Muchas gracias, Gustavo, por estar acá. Muchas gracias. La verdad que me siento contento, honrado de estar en tu programa. Siempre estar acá, sabes que te quiero mucho, así que si quieres hablar de fútbol, hablamos lo que quieras. No, me gustaría que vos le cuentes a todos estos gurises, porque son gurises, que participan de los torneos de ANFA, que también les cuentes que vos jugaste en la selección de ANFA. ¿Te acordás de aquella época que jugaba vos, Rinaldo, Dulio, jugaba Luis, jugaba Villazán? ¿Qué selección aquella? Sí, yo creo que primero tengo una relación muy buena con Luis Alberto, que es un luchador del fútbol amateur, y mucha gente del fútbol siempre nos acercamos a ANFA cuando él arma esas selecciones para jugar mismo en Argentina, se ha jugado en Mar del Plata, por todos lados, y bueno, sí, como obviamente es para nosotros jugar con amigos, y hemos jugado en las Acacias también partidos a beneficio, así que tengo muy buenos recuerdos, obviamente, de jugar al fútbol y con amigos más, aparte del causante de este hombre que es un luchador, como dije hoy cuando en la presentación del fútbol amateur. Yo me acuerdo que siempre nos acordamos con Luis el partido aquel en el Troque, lo arbitré yo cuando dirigía el Culaca González en Cerro, cuando la selección de ANFA jugó contra el primero de Cerro. Y la época aquella de Mar del Plata cuando fuimos, que si tuviera Dulio contábamos la historia, sí, pero como no está Dulio no la voy a contar porque no vale. Sí, yo creo que una de los que quería, me acuerdo en aquella época, Luis Alberto, era que armar selecciones del fútbol amateur y hacer partidos con equipos de cuarta, tercera o de primera, para mismo si se veía algún jugador, ¿no? Y así era la idea que tenía, ojalá que se pueda un día hacer eso, porque los equipos profesionales, más en esa categoría, a veces no pueden jugar contra otros equipos porque están en pleno campeonato, pero bueno, que entre semana hagan partidos amistosos contra selecciones de ANFA para por lo menos ver algún pibe que se pueda destacar. Por supuesto que sí. Y yo, se me viene a la mente, ahora teniéndote aquí en la sede de ANFA, el recuerdo de cuando vino el Patas Blanca, cuando hicimos la comedia con el finado Máspoli, ¿te acordás? Que se jugó contra el equipo del hijo del Patas Blanca de allá de Mar del Plata, que después fuimos para allá. Digo, y todo lo que ha hecho ANFA, y pienso yo que no en vano una asociación hoy está festejando los 30 años ANFA, que pido disculpas que se me pasó eso, 30 años interrumpidos organizando campeonatos y teniendo todo lo que hace ANFA, y lo demuestra cuando promete cumple. Entonces digo, eso le da una seriedad, y si no fuera serio, personalidades como vos, gente que tiene un nombre como vos, que te lo ganaste vos con tu sudor, no estaría acá hoy. Sí, aparte yo creo que muchos jugadores profesionales le tienen cariño a ANFA, porque ¿quién no jugó un campeonato hecho por Luis Alberto? Digo, el fútbol amateur, la mayoría jugamos, como le dije hoy, tener a ANFA es importante porque está organizado, y para el que no es profesional, tener esa organización, estar tranquilo de que, me acuerdo años antes, no sé si lo siguen haciendo, pero cuando se decían la ropa cuando se fichan eso, era muy normal de que cuando entraban los equipos le daban toda la ropa, y eso era fantástico, porque los equipos de barrio a veces les cuesta eso, y le cuesta pagar la inscripción, pero aparte de pagar la inscripción te dan la ropa, entonces era gratis casi todo. Claro, pero acá en ANFA no se cobra inscripción. Una vez al año el jugador paga un carnet digital de 300 pesos que lo acredita a jugar todos los torneos del año. Y no se cobra inscripción como te cobran por ahí 10, 14 palos una inscripción. No, acá no se cobra inscripción. Lo único que paga el jugador es eso. Todos los fines de semana el formulario que se paga la cancha, los árbitros. Sí, como hace en todas las ligas. La liga universitaria también es así. Bueno, la verdad que ANFA yo le tengo un cariño como la selección. Digo, la verdad que lo que es fútbol amateur es el uno, y lo vuelvo a repetir, yo creo que es de todos. Si hay algo que falla, también está porque si hay algo que tiene Luis Alberto es que le da participación a todos.
Y es bueno que la gente se comprometa a esta ANFA para mejorarla, y si hay cosas que faltan conseguirla, porque a veces criticar es fácil, pero la cosa es hacer. Y si hay algo que lo ha destacado en estos 30 años, es que han hecho mucho, porque como vos muy bien dijiste, nadie le regaló nada, al contrario, siempre le han puesto palos en las ruedas, porque me acuerdo de Luis Alberto, porque es loco y quería hacer casi como una AUF, y se movía para políticamente meterse con todo el Ministerio de Deporte, porque siempre estuvo con la camiseta del fútbol amateur, y él quería conseguir que jugarse un sudamericano de fútbol amateur, y todo lo que es profesionalmente se pueda jugar, él lo quería lograr por el fútbol amateur. Me acuerdo que había hecho congresos con chilenos, paraguayos, fue a Chile, pelado, para todos lados. Entonces, eso a veces la gente no sabe, pero bueno que sepan que siempre van a estar con alguien que se está preocupando por el fútbol amateur. Por supuesto, digo, no en vano ANFA tiene todos los reconocimientos gubernamentales que tiene, del Ministerio de Deporte, de la Intendencia, de todo. Tiene los avales como CAJU, la gremial de árbitros también, que está registrada. Y bueno, y ANFA no en vano hace el esfuerzo que hizo Luis en comprar estas cámaras HD, en hacerle un programa de televisión para los cuadros, porque también se lo merecen ellos. Y que ahora, se lo voy a tirar como primicia, estamos procurando volver a abrir la 100.9 Deportes FM, que está en la firma del presidente Tabaré Vázquez. Y queremos abrirla para que los cuadros tengan otro espacio, ¿ah? Y el año que viene vamos a hacer el esfuerzo, o sea, no va a ser Luis el esfuerzo de televisar un partido por domingo, y todo eso para que ellos se sientan importantes. El año que viene va a haber 4 divisionales. Mirá, te voy a contar lo que está craneando, se volvió loco tu amigo. El que clasifica a la divisional A gana un partido, al otro partido no paga el formulario. Los de la B, la C y la D ganan 2 partidos seguidos, al otro partido no pagan el formulario. Eso lo puede hacer un tipo de mente nomás. Es bueno siempre saber que hay que sumar y hay que hacer muchas cosas. Son 30 años y tienen para hacer muchos años más, y es bueno que la gente se comprometa y ayude, porque a veces, yo siempre digo, los sponsors, hay gente que tiene amigos que tienen negocio, y bueno, que lo apuesten y que lo auspicien en esto que es ANFA, que le hace bien, porque está bueno sacar a los jóvenes de la droga, del alcohol, que es el objetivo más importante, porque el deporte es eso, ¿no? De tratar de que tengan buena vida. Esto de estar jugando al fútbol es la unión de amigos, de querer, no tengan miedo de amar a los amigos, porque es el afecto, yo siempre pongo, cuando mando saludo, abrazo de gol, porque cuando hacemos un gol ahí va el afecto del abrazo, del sentimiento, y bueno, y eso lo da el fútbol. Y acá en estos momentos poner en la mesa están amigos, y que bueno, la pelota es que los une, y ojalá que esto de ANFA se pueda seguir logrando. Bueno, muchas gracias, pelado, no queda más que agradecerte, y sos una de las personas que cada vez que se te ha convocado y se te ha molestado para que estés aquí, nunca pusiste un pero y siempre estuviste. Por eso desde ya, muchas gracias, y vos sabés que las primeras a todas. Muchas gracias a ustedes, yo me siento muy a gusto, le tengo un afecto especial a Luis Alberto porque es un luchador, y es luchador que a veces la gente no sabe, pero siempre atrás de él hay muchas familias, muchos amigos que aman el fútbol amateur, así que el compromiso para todos ustedes de seguir apoyándolo, y ojalá que haya mucho ANFA por muchos años más. Muy bien, muchas gracias por este aplauso para Nico Peña. Nos vamos a la breve pausa y enseguida. Fuerte el aplauso ahí, Carlos La Santa y Enrique Peña, Nacho Contreras, al Club Oratorio, a la Copa Inédita del fútbol amateur, 2 metros 10. Ninguno va a poder sobrepasar por más alto que sea Chile. Los premios inéditos que entregan ANFA, y tengo ahí a Milano de Violencia Yadica que está levantando una de 2 metros 10. ¿Por qué no? El equipo para eso tiene.
Muy bien, felicitaciones al equipo del laboratorio. Enrique Peña le hace la entrega del trofeo Ojo Arriba de Copa y Oro. Mimoche hace la entrega ahí en el escenario. Felicitaciones y fuerte el aplauso para el equipo de Blanca, campeón de la Copa de Oro. Otro de los trofeos inéditos de 2 metros 10 que entrega ANFA. Señor Rodríguez, me gustaría que usted endose unas palabras para mí. Glorias, estamos acá. Creo que fuimos merecidos campeones. Nelson, a veces es complicado dirigir gurises tan jóvenes, digo mismo, aparte por el carácter y la adrenalina que tienen ellos. No, porque yo los conozco de chicos, son como... esto es una familia más bien, no es que yo... O sea, nos llevamos todos muy bien, ellos hacen caso, son unos niños aparte. No es difícil llevarlos. Yo estoy muy contento con ellos y la verdad que me enorgullecen estar dirigiéndolos. Y ahora esto que comenzó, vienen invitos y bueno, peleando para ahora que va a comenzar la segunda fase de este torneo, donde acá sí, a partir de ahora, van a clasificar los 6 que van a después definir la Copa Mundialista. Bueno, esto es una etapa que estamos comenzando, o sea, ya lo demás quedó todo atrás, ahora estamos comenzando de vuelta, vamos primero, y bueno, esperemos llegar a nuestro objetivo, que es siempre el mismo, ¿no? Ser el campeón. Bueno, muy bien, muchas gracias, Nelson. Por acá tenemos también a uno de los baluartes del equipo, un volante de esos de vuelta y con buen manejo. Santiago, buenas noches. Buenas noches. Bueno, llegó el día esperado. Sí, por suerte, gracias a Dios, ahora los premios ahí que tanto se hicieron esperar. Bueno, ¿cómo es? Gracias a se emocionó el técnico ahí. No, gracias al esfuerzo todo de cada día y de cada partido. Hay algunos compañeros que no pudieron venir hoy por diferentes motivos, pero bueno, lo que pudimos hacernos presentes hoy a recibir a todos. Está bien, y bueno, sigue el buen funcionamiento, el buen entendimiento en el equipo y siguen luchando por los nuevos objetivos. Sí, siempre jugando lo mismo, lo que nos pide el técnico, y se han incorporado algunos nuevos jugadores, pero se han adaptado muy bien a lo que nos pide él y bueno, seguir jugando y tratando de ver si podemos clasificar a la fase final y llevarnos todo lo que pueda. Bueno, muy bien. Por acá tenemos al capitán del equipo, muy conocido como el Gallo. Pero diga su nombre y su apellido, porque si no, digo, el Gallo queda feo. Buenas noches, primero que nada, Rodrigo Lima. Bueno, también, ¿no? Digo, si hizo esperar, pero llega el momento, digo, esto de la entrega de premios se estiró dado a las inclemencias del tiempo del año pasado, que se estiró tanto el campeonato y terminó hace poco, pero bueno, merecidos lo tienen y vienen a buscar los premios que han ganado. Tranquilo, esto es un premio por todo el esfuerzo que hicimos el grupo, tanto como yendo todos los domingos y poniendo la plata para todas las canchas. Es un grupo. Yo lo veo así, es un grupo y están entre ustedes, siempre están unidos. Sí, tranquilo, siempre nos van a jugar al fútbol y todos juntos. Bueno, muy bien. Acá tenemos a Don López, el hombre que va todos los domingos a las 8:30 hasta allá y ya pide el formulario, llena el formulario, es el que siempre está ahí a la orden. Buenas noches. Buenas noches. Vos también sos parte de esto y merecido tenés este triunfo. Sí, lo que pasa es, como dijo Nelson, los gurises los conocemos a todos que tienen 5 o 6 años y es una familia y les gusta jugar al fútbol y nosotros los estamos apoyando. Santiago Papini, que el padre también apoya y el tío de él también le da una mano a los gurises, bueno, y se ven los logros, ¿no? De estar siempre juntos y entre ellos se van para adelante, discuten, pelean, pero son amigos y esto es lo que sacó todo esto adelante. Bueno, muy bien, muchas gracias. Vamos a continuar ahora, después vamos a volver cuando le entreguemos los premios. Vamos a venir con uno de los jugadores claves
del equipo de Yadica, que también supo salir campeón. Le vamos a pedir a Jefferson Correa que se dé vuelta, porque si no la cámara lo va a agarrar la espalda. Uno de los jugadores que también supo estar aquí. Y bueno, uno de los jugadores clave que el domingo pasado se despachó con el gol del empate en un partido bravísimo contra otro gran equipo como Branca. Y bueno, también a buscar los logros del 2014 y 2015. Y los logros son de todo el equipo. De todo el equipo que juegan en conjunto, nosotros habitamos en cada partido, que se levanta temprano, que hay que jugar temprano, el día que vaya a la tarde, siempre concentrado el equipo. Muy bien, y bueno, y ahora con la expectativa de poder seguir creciendo y bueno, darle para adelante en este torneo mundialista. Sí, eso es lo que propone Yadica, así que viene clasificas ahora. Bueno, muy bien, acá tenemos al chico, el popular chico. Pasa que acá estoy con poco espacio, me voy a correr para acá que el chico se dé vuelta, así la cámara lo toma, porque si no sale de espalda. Bueno, Richard, decime qué sensaciones tenés, cómo está esa adrenalina para el día de hoy. Muy contento, tenemos un grupo de familia y cada, yo qué sé, yo voy a decir, nada orgulloso de toda la gente que está acompañándonos y todo, nada más. Bueno, acá yo voy a arrimarme y a la cámara le voy a pedir que antes de hablar con Julio, esto es la consecuencia de un choque de dos partidos, digo que bueno, casualmente fue una consecuencia y Julito el domingo pasado fue para la cancha y se puso yo y le dije, mirá que no vas a jugar así, y bueno, dijo no voy a jugar. Buenas noches, Julio. Hola, buenas noches. Y sí, no pude jugar el partido, bueno, no sé si voy a poder jugar la final. Estaba bien triste por eso. Pero primero está la salud. Sí, lo que me están diciendo mis compañeros, bueno, yo tenía que jugar, y bueno, la final hay que jugar, así que no sé, y voy a jugar un partido. Y bueno, ¿y qué dice la mamá de Julio? ¿Lo dejamos jugar o no? Primero la salud y después el fútbol. Igual imagínate a los compañeros, ¿no? Bueno, muy bien. Acá a ver si la cámara me lo toma, que ya fue presentado acá en el programa cuando salieron campeones, Santino, que está llorando. Ahí está Santino Piccoli. Y vamos acá a hablar con Nicolás Piccoli, el capitán del equipo de Yadica. Buenas noches, Nico. Buenas noches. Y bueno, ¿cómo te sentís? Y contento por los triunfos que logramos y muy contento por ¿cómo es? Por ello, los compañeros ya hoy. Y Santino que se ve que tiene hambre, ¿no? ¿O quiere los brazos del padre? No, sí, para mí muy contento. Mirá cómo se tranquilizó, mira para acá, ¿viste? Ve al padre y se tranquiliza. Bueno, Nico, con todo y felicitaciones, al igual que todos los equipos que están aquí presentes. Y bueno, a seguir así, a seguir portándose bien y a seguir uniendo los logros bien. Bueno, seguir adelante y bueno, no sé, adelante. Bueno, muy bien, esta es la primera parte de notas. Vamos a seguir haciendo notas ahora en el transcurso de estos minutos. Vamos a tratar de que hablen todos los que están aquí. De a poco, la garganta se seca. Pero de a poco vamos a tratar de hacerle nota a todos los jugadores, también a los árbitros que están aquí. Bueno, ahí apareció el señor Enrique Peña. Bueno, apareció allá el hombre. Pase, pelado. El señor Enrique Peña, ya lo vamos a agarrar por acá, vamos a dar las buenas noches. Y igual después va a decirles algo, pero no, ya esto es así, pelado. Para que le cuentes a todos estos muchachos que supiste defender la camiseta celeste de la selección de ANFA. Sí, la verdad que sí. Bueno, primero buenas noches, felicitaciones a todos los que estuvieron. Vení pelado, vení. Él sabe que yo soy hincha del otro cuadro, pero igual sabe que yo lo quiero mucho, pelado, igual, no pasa nada. Bueno, les decía buenas noches, los felicito por estar participando aquí en ANFA. Y bueno, a las horas van a entregar premios, así que no sé si estuvo Trasante, ¿estuvo antes? No, no vino, soy adulto. Y bueno, por eso le debí dar. Y bueno, a los campeones felicitaciones y que pasen linda noche. ¿Cuántos premios van a entregar? 14. Nos vienen volando, todos ganaron. Bueno, ¿qué más querés hablar? Te voy a hacer una pregunta. Si alguna vez viste en alguna liga de fútbol amateur un trofeo de 2,10 m para el campeón.
Eso es campeón de la Copa de Oro, y el otro de 2 metros 10 es campeón de la Copa Campeón. Bueno, le vamos a decir que van a salir en el diario de todos los deportes. Así que van a las fotos ahí, mientras se carga uno. ¿Y quiénes son los campeones? Acá tenemos Moratorio y Blanca ya. Andan volando. Y después tenemos Yarica, que también es campeón de otro torneo. Después ya tenemos todos los equipos que están, han salido campeones, segundos, terceros. Como le digo, está Carlito La Santa, también jugador que jugó. Representante de jugador, cabrito, por favor. Representante de futbolista que quedó muchas veces de ir a ver el fútbol ANFA para ver si salía, si llevaba un jugador para Europa o algo, ¿no? Sí, en realidad, yo antes de ser profesional supe jugar en muchas, no había una liga amateur, o sea que lo que eran campeonatos barriales, y aún siendo profesional, jugaba en los campeonatos de barrio, porque era más apasionante que jugar en el profesionalismo, ¿verdad? La cancha de Cabrera, la cancha Misterio, la cancha de Alto Perú, y bueno, me divertía más jugando con los amateurs, con los amigos, ¿no? Y con los amateurs que con los profesionales. Con los profesionales era cosa seria y con los amigos me podía divertir, ir a cumpleaños, una pisada, y bueno, divertirme de esa manera y a su vez ver jugadores igual profesionales igual que yo, ¿no? Estaban también jugando allí. Yo le voy a decir algo a Carlitos, que el domingo, si quiere darse una vuelta por el complejo Sebastián Bauzá, va a ver que hay muy buenas figuras para ponerle el ojo. Hay jugadores jóvenes que andan muy bien, ¿tá? Se están disputando los partidos aquí en el complejo Sebastián Bauzá, y hay buenos jugadores para echarle el ojo. Bueno, posiblemente pase por ahí a verlos, y de todos lados se pueden sacar buenos jugadores, sobre todo de las ligas amateur y de los barrios más carenciados, más humildes. Yo soy acá, yo me quería acá a la cantera de los presos, o sea que con los 60 años que tengo he visto pasar muchos jugadores profesionales que salieron de los barrios. Y cuando uno menos se lo puede esperar, saca un crack de una liga amateur. Eso ha sucedido y va a seguir sucediendo en este país, donde pienso yo que los profesionales no son tan profesionales como deberían ser, porque no se les paga como se les debe pagar. No, pero eso es una apreciación personal. Cómo no, yo con mucho gusto pasaría a ver la liga amateur, y antes creo que la liga amateur estaba por 8 de octubre, ¿no? Cuando se hacía frente a la plaza, y bueno, y algunos amigos los he visto defender diferentes equipos, que también hay una gran rivalidad, ¿no? El amateurismo, ¿no? Bueno, los felicito a todos aquellos que salieron campeones y a todos los que intervinieron en estos campeonatos, que siguen dando la alegría a los barrios, porque no hay tantos campos como habían antes, no hay tantos jugadores, ¿no? Como se sacaban antes de los cuadros de barrio, ¿no? Que decíamos nosotros antes, ¿no? Bueno, para mí es un placer estar con todos ustedes, porque yo también vengo del barro, así que fui uno más de ustedes en su momento cuando era joven, y bueno, tuve la suerte y la constancia de ser profesional, bueno, y no hay nada más gratificante que ser un jugador de fútbol, nada, pero se los puedo asegurar que ni dinero ni nada, porque lo que uno siente dentro de una cancha, como ustedes que juegan y lo han sentido, saben bien que no hay nada más hermoso que ser futbolista, sea amateur o sea profesional, da igual. Bueno, le paso el micrófono. No, primero decirle... Como Carlito decía, y es verdad, nosotros en los cuadros de barrio tenemos que ir barrio por barrio. Ustedes tienen la suerte de que tienen a este tipo que es un luchador por el fútbol amateur, que tiene la tranquilidad que saben dónde van a jugar, que hay árbitro, y la tranquilidad de que es serio el campeonato. Entonces, eso tienen que cuidarlo todo y apoyar a este loco, que la verdad que desde hace muchos años que lo conozco, y es un gran luchador del fútbol de ustedes, del fútbol amateur. Y como dice Carlos, el fútbol es maravilloso, a veces uno lo ve, hemos visto muchachos corriendo por los canteros en Italia,
y a los 2 o 3 meses están jugando en Italia. Así es el fútbol uruguayo. Bueno, muy bien, muchas gracias, Carlos. Gracias, Benito Lizalca. Gracias, Pelado. Y ellos van a ser parte de las personas que le van a entregar los premios a ustedes. Le paso, Rodrigo. Bueno, una cosita, dándole las buenas noches a todos los que no vi, que llegaron último, ¿no? Hay mucha gente joven acá, hay pocos mayores que puedan recordar la etapa, hay algunos, la etapa de fútbol de Enrique es más cercana todavía, pero la de Carlitos, le seguimos diciendo Carlitos porque lo conocimos en el viejo Rentista, que fue donde él arrancó, realmente un equipazo con el Toto Larraura, con un montón de jugadores que brillaban. Uno dice Rentista jugaba contra Nacional en el estadio, Nacional campeón de la Copa Libertadores, y a Nacional le costaba enfrentar a Rentista, aquel Rentista que tenía unos plantelazos. Pero no solamente hablar de Rentista, sino que Carlos La Santa fue uno de los primeros jugadores que emigró. Bueno, José, felicitaciones por todos los premios. La semana pasada fuiste elegido mejor jugador, el domingo pasado le tocó a Tata. Pero siempre están ahí, llevándose el premio. Y bueno, y son también los que más o menos a veces cuando están cuerdos manejan el equipo. Sí, cuando están de acuerdo con el Tata, tratamos de a los más jóvenes, vos que decís que somos veteranos, estamos ahí al límite todavía, tratamos de calmarnos un poco. Está bien, he sabido, y como hablábamos con los muchachos de Moratorio, con Santi y con Matías, que todo queda dentro de la cancha, que nadie tome a mal esto, pero como que se ha hecho un partido especial. Moratorio, Yadica, Moratorio es un partido especial. Sí, es especial para ellos, para nosotros, para las hinchadas de ellos, para la hinchada de nosotros también. Sí, es especial, se ha convertido en un clásico. Ya lo hemos hablado en otra oportunidad. Fuerte, partido fuerte, pero legal. Facu, ¿es así? ¿Se ha convertido en un clásico ya Yadica Moratorio? Sí, no sé si clásico, pero un partido lindo de jugar. Los dos equipos, las últimas veces que nos enfrentamos, o sea, fuimos por todo. Siempre, por suerte, nos encuentran los dos con posibilidad de algo. Y está, a ver, el domingo va a estar un lindo partido para jugar. Llegan primero, nosotros 2 puntos abajo y no tengo un rendimiento lindo. ¿Cuánto hace, Facu, que estás en el equipo Yadica? Va a ser un año ya, que entramos a ANFA y arrancamos ahí al principio. Vino Tata a buscarme para jugar y bueno, ya vamos a ver. ¿Vos también sos de la comercial? Sí, ahí de la parte de la boda, ahí del mercado. Del mercado agrícola. Bueno, felicitaciones. ¿Y qué se siente esto de hace un año estar jugando y llevarse 3, 4 premios? Es lindo, motiva, da ganas de seguir, da ganas de ir por más. Y bueno, siempre tratando de renovar el equipo, tratando de tener una idea para poder salir adelante. José, ¿cómo se encara el partido del domingo? Más allá de que, vienen 2 puntos abajo, es un torneo de preparación, acá no se va que se pierda la clasificación, pierdo nada, pero se encara diferente. Sí, sabiendo que estamos 2 puntos abajo, capaz que ellos llegan más tranquilos. Nosotros, sí, la competencia, vamos a ganar, vamos a ganar, igual que ellos, y bueno, lo mejor lo ganar, ¿no? Yo siempre digo, y lo hemos conversado, ustedes, si bien han perdido y le han ganado a Moratorio, son 2 equipos totalmente diferentes. Lo hemos hablado y te lo he dicho, y lo he dicho acá en las cámaras. Moratorio para mí es un equipo más técnico, y Yadica es un equipo que juega con los dientes apretados, y pasa lo que pasó los otros días. Chile, un gran equipo, y Uruguay jugó con los dientes apretados y sin fútbol le ganó Uruguay. Y Yadica tiene eso, tienen buenos jugadores, pero técnicamente para mí tiene más equipo Moratorio, pero es muy complicado ganar a Yadica. Sí, de verdad, ellos tienen muy buenos jugadores, tienen técnica, como decimos, y nosotros sí somos de fuerte, no tenemos técnica mucha, pero estamos tratando de salir adelante con eso y jugar así. O sea, estamos acostumbrados a jugar de esa manera también, ¿no? Un sistema que les dio resultados, porque si no, hoy no hubieran levantado tanta copa y se llevaron una copa de campeón. Sí, o sea, a veces está lindo el juego lindo y todo, pero en el momento se perdió y te llevan a jugar de la manera que jugamos nosotros. Capaz que eso es lo que nos ayuda también en el momento, ¿no? No nunca el partido lo perdido, siempre peleando,
se hace un juego capaz que no se hace lindo para afuera porque no es vistoso, pero nos da resultados. Tenemos que seguir por ese camino. Capaz que mejorando un poco el juego, pero nunca olvidarnos del juego leal pero fuerte. En el 50 Brasil le tenía que hacer 5 goles a Uruguay y el campeón del mundo fue Uruguay, porque Brasil tenía los monstruos, los fenómenos. Los otros días toda la prensa del mundo decía que Chile le hacía 3 goles acá en el Centenario Uruguay y Uruguay le ganó. En la final muchos se jugaban de que Moratorio le ganaba a Yadica y Yadica le ganó. Sí, no, lógico, ellos por el buen juego que tienen un plus más que nosotros. Pero nosotros nunca dar el partido perdido, o sea, ir a pelear todos los partidos iguales, así sea el primer partido del campeonato o el último. La idea es siempre ganar, por más que ahora el domingo no se juegue nada, una clasificación nada más, para nosotros todos los partidos son la final y vamos a votar. Me parece muy bien, y sé que después que el árbitro que le toque la suerte de arbitrar ese hermoso partido, cuando pite y termine el partido todo va a quedar ahí, porque sé que son 2 equipos de todos pibes bien, de gente de bien, y hay gente afuera mayor que gente de bien y que sabe cómo manejar la situación. Por eso lo único que les deseo, y lo mismo que le dije anteriormente a Moratorio, de que sea un partido de fútbol y una vez que termine el partido quede en eso, sea cual sea el resultado, porque tiene que ser así. Digo, acá se vienen cosas más importantes, el año que viene se va a jugar con cosas más importantes, entonces tiene que ser así. Sí, me agarra a pensar que después que el Pita juegue el final del partido, ya está. Lo que pasó durante el partido queda atrás. O sea, ellos te lo han dicho anteriormente, tenemos muy buena relación, nos saludamos donde nos vemos, nos cruzamos en la calle, nos saludamos. Ya está, eso queda en la cancha. Pierna fuerte en la cancha, los insultos quedan en la cancha y después afuera. Vos lo viste en la final. O sea, el primer partido lo fui a saludar a cada uno de ellos. Sin embargo, yo me podría haber ido a festejar, pero no, primero fui a saludar y después. Eso está perfecto y ya sabes, eso habla bien de vos y digo, tiene que ser así. Digo, yo juego y pierdo, tengo que ir y saludar y si gano voy y saludo. Digo, es una situación de juego. En el fútbol hay 3 resultados posibles, que es el triunfo, la derrota o el empate. Y bueno, digo, está, tiene que quedar en eso. Yo no tengo duda que el domingo va a ser un excelente partido, que va a tener muchas emociones y quizás no gane quien se lo merezca, quizás sí, quizás gane quien tenga suerte o quizás no. Pero el fútbol es así y tiene que seguir siendo así. Facu, muchas gracias por haberte quedado, por haber publicado este instante para poder conversar con nosotros y te deseo lo mejor, no para el domingo, sino de aquí para mucho tiempo, porque sé la clase de persona que sos y la verdad que te aprecio mucho. Muchas gracias, bueno, vamos a seguir tratando de avanzar, siempre con el juego, a veces vos juegas ahí con la posición que juega se saca o trata de hablar fuerte, pero siempre con respeto, sabiendo que somos todos personas, hermanos, nos van a equivocar. Bueno, gracias. Entonces, gracias y bueno, lo mismo que le dije a Moratorio, te lo voy a decir a vos, te deseo lo mejor para el domingo y que gane el que haga más goles y el que se lo merezca o el que no, pero que sea todo solo fútbol y en paz. Bueno, muchas gracias a vos y sí, el que gane mejor. Muy bien, nos vamos a una breve pausa y enseguida venimos con Branca, campeón de la Copa de Oro, aquí en ANFA TV. Continuamos con el programa de ANFA TV. Estamos aquí con 2 integrantes del equipo de Fórmula Toro que en breves instantes van a recibir la Copa de Oro de campeón de campeones y le dan la bienvenida buenas noches a Santiago Leonel y el volante ahí de Laboratorio. Buenas noches, Santiago. Buenas noches, Richard. Bueno, lo vi en la cancha, hoy es la adrenalina del juego. ¿Y qué se siente al esperar de recibir una Copa tan grande? No, contento con el grupo, con el mío, así como que relajamos cada vez que nos toca decir algo, la unión del grupo, que sí, somos amigos todos desde hace muchos años, igual que amigos somos una familia, como lo he mencionado el tiempo, que creo que hay que nos va a llevar a la campeonato, a llevar un poco un invicto de tantos partidos, y bueno, eso es lo positivo. Acá a mi izquierda tengo a Matías Lacorte, el 9 del equipo, y bueno,
no conocido en la cancha como el titular Chaucha, muy personal en el nivel, la campaña por un buen motivo como todo lo que juegan en ANFA. Bueno, buenas noches, Matías, bienvenido, felicitaciones. Hola, buenas noches, muchas gracias. Acá estamos para recibir la Copa de 2 metros, esa que no me hicieron. Bueno, ¿qué se siente jugar en un equipo como este al tener todos los logros que han tenido? Muy contento, no solo por nosotros, sino por la gente que le gusta acompañar con todos los logros, que no solamente depende de nosotros como la cancha, sino de la gente que siempre nos está acompañando. Hay gente que no vino, pero por ejemplo Pablo, Alejandro también trabaja mucho, con Pablo también para hacer formulario. No solo depende de nosotros como jugadores, sino de su gran grupo, la verdad. Hoy por medio, un equipo que tiene un sponsor que colabora mucho con ustedes, tiene un sponsor, y bueno, se lleva bueno que también los números y les agradezcan a ellos. En este momento nos está usando Taller Papini, que no pudo venir, pero es un gran colaborador de nosotros, y también tenemos Cerrajería Central. Obviamente nos pagan el equipo si nos apoyan. Claro, para un equipo de fútbol amateur, si no tiene sponsor, como que se complica, y la verdad, Santi, que debe que llegar a dinero todos los fines de semana, hay que hacer tiempo, hay que trasladarse, entonces eso ayuda mucho. Sí, muchas veces es difícil el tema del dinero, conseguir domingo a domingo, hay que hacer un esfuerzo. Gracias a los sponsors siempre tenemos una ayuda domingo a domingo y bueno, siempre estamos con la puerta abierta nuevamente para recibir los sponsors. Domingo es incluir más y bueno, siempre nos ayuda, siempre bien. Por supuesto, como ya hemos dicho, le decimos a todos los equipos que pasan por la FAPRO, ya les habíamos comunicado a todos los equipos allá en Copiapó que pueden llegar a carga de los auspiciantes y ponerlos de los partidos para que se hagan en las fotos, en todo, que se queden allí por el complejo, que las tácticas que ustedes, de los cursos de ustedes, nadie les va a cobrar nada, y es 100% gratuito para que tengan beneficio de ese equipo. Por eso ya se lo he dicho y también hay que trabajar a la ciudad para que ustedes puedan difundir los sponsors. Eso es bueno también para llamar a los sponsors y también para obviamente el que venga a tener este canal de la radio y de la televisión para poder nombrarlos, obviamente que también incita que ustedes a ellos que quieran ingresar, no solamente para nosotros, sino también para los demás clubes que va a ser importante para tener una tranquilidad que mañana se va a hacer dinero para pagar el formulario o lo que fuera. Hablando de fútbol, ¿no? Ahora también vamos a comenzar con la gente de Yadica, como que el domingo es un clásico, se convirtió en un clásico laboratorio Yadica, porque ganan unos Yadica, ganan un laboratorio, ganan unos Yadica, ganan un laboratorio. Digo, ni canal que sé que se tiene una fe bárbara, como se la tienen ellos, digo, pero se convirtió en un clásico de lo bueno que se juega al fútbol fuerte, con ganas, como si fuera la última pelota de la primera, pero el fútbol. Sí, obviamente la realidad siempre va a estar, y más como ahora tocó con ellos que nos ha tocado encontrarnos en varias circunstancias, en una final y la última le tocó ganar a ellos, pero bueno, siempre realmente dentro del fútbol, es lo bueno. Por supuesto, y mientras sea fútbol, todo bien, ¿verdad, Matías? Sí. Sea fútbol, todo bien. Ahora, esa cosa del Facebook y todo eso a nosotros no nos gusta. Escúchame, me dijo una cosa Nelson. Dice, si hay un penal, dice, lo patea. No lo patea. Lo pateo de nuevo, dice. Bueno, agradezco por este instante que nos dieron para hacer esta nota para el programa. Felicitaciones y en poquitos minutos ya se le van a estar entregando, digo, el señor Peña y Carlos La Santa le van a entregar el premio de ayuda a Yadica, digo, a Yadica ya se lo entregamos, el de campeón, a Blanca y a Maratolo. Muchas gracias y bueno, el domingo que sea partido de fútbol nada más. Exactamente, que gane mejor. Muy bien, muchas gracias. Gracias, Santi. Bueno, gracias a ustedes. Mandamos saludos a nuestros sponsors, a la Taller Papini y se la Copa del Campo. Por supuesto que sí, y ya saben que nos pueden decir cuántas veces quieren venir al programa para disfrutar. Gracias y bueno, y suerte que el domingo, como le dijo Matías, sea solo un partido de fútbol. Sí, siempre nosotros siempre tratamos de mantener el clima, ¿no? Muchas veces que cruza el fútbol dentro de la cancha, pero que terminen los 90 minutos se
sí tenemos, siempre nos cruzamos acá, donde hay una relación con todos. Son cosas del fútbol que quedan ahí dentro de la cancha. Sí, el fútbol tiene que siempre lo hecho. Muy bien, muchas gracias. Así pasó el arquero, ya va a pasar Yadica, el Daniel Branca. Aquí, en el partido previo que va a pasar Yadica, frente a Moratorio el domingo, otra final que se viene. Y otra vez los dos equipos, Moratorio, Yadica, Moratorio. Primero pausa y enseguida volvemos.